Neu lai-a tui kiphum, golzawh, picinzawh dong a kimang ding maw? Gentehna in sia le pha theihzawh, pianthakzawh ciang kiphum kik kisam lai ding hiam? Tu masiah bel kei bang a kituiphum sa-in na kingaih sunsun kha na lungmuang khin hi veng. Neu lai-a tui kiphum cih pen a neuna golna bel thu khat hi-in ah, nambat khatna i phawk ding bang deih hiam cih leh tui kiphumna pen believer baptism hiamtang ding maw? A umte, Jesu Khazih a Honpa Topa sangte bek, a umte bek a kiphum ding hi a, um lopi-a tui kiphumna pen tui kipap maimaina tawh kibang hi-in ah, a khiatna om lo hi cih tua a masa-in i phawk ding deih hi hang. Tua hi-in ah a mi a neu lai zongin sia le pha khentat thei khin, a up ding a up loh ding khentat thei khin a, Jesu Khazih um ahih a leh amah pen tui a kiphum ding hi a, tua a tui a kiphum nak a leh a nuntak sung tawntung a kicing hi pah hi. Ahi zongin ah, a neu lai-a tui kiphum in a piangthak lopi-a tui kiphum ahih a leh, a gol khit teh hong pianthak a leh kiphum ding hi a, a gol khit teh a pianthak tuan kei a leh zong a kiphum theih nading thu om tuan lo hi. Na kum cing ta tui kiphum ta o, gol ta ci-a tui kiphum ta o cih banga kisawl theih hi lo a, tua dan a kisawl kha mawkmawkte in ah zong hoih takin ah i kisit phat ding thupi mahmah ding hi. Bang hang hiam cih leh mi tampi takte na kum cing ta i tui kiphum ta o ci, pawlpi sung pan a, tuiphum nai lo kua teng ci, tuiphum nai lo teng en in ah a et ciang a, a gol khin pawlkhat na om ahih ciang, hihte kum cing uh cing ta lo maw, tuiphum ni ei ci mekmek a tui a phum mi tampi tak om hi. Tua bang tuiphumna pen a khiatna om lo a, tui sunga kipapna maimai hi-in, a taktakin ah tuiphumna min pau lam uh ahih manin piangthak lopipi-a tui kiphumna pen Pasian i simmawhna nam hi lel hi ci-in ah tua zong kiphawksak nuam hang. Tua hi-in Lai Siangtho hong gen mah bangin ah a umte in ah tui kiphum ding uh a, a um lopi, ahih kei leh a kum tawh kisai lopi in ah, a kum tawh, a kum cing ta cih bang hi lo ding a, a um lopi peuhmah tui kiphum vet lo ding. A upna ka leh kum bangzah, kum bangzah hi zongin, kum 5 hi phial zong, kum 9 hi phial zong, kum 100 hi phial zongin ah, a upna ka leh a kiphum ding hi. Tua ciangin ah tui kiphum cih ciangin ah zong, kizut ziau, kitheh ziau, kibuak ziau cih dan hi lo a, tui sung mah kipap tangtang ding Lai Siangtho hong hilh hi ci-in ah tua kigen nuam hi hang. Mate lian 28 a neu 19na pan en le hang Topa Jesu in ah nungzuite na na vaikhak a, pai kawikawi unla, ahih kei leh note pai unla, mi khempeuh, minam khempeuh ka nungzui na suaksak un. Pa min, Ta min, Kha Siangtho tawh tui na na phum un. Tua khit ciangin ah kong hilhsa thute na na hilh un ci-in ah hong vaikhak hi. Tua ahih manin tui phum ngiat ding hi cih kiphawksak nuam hi hang. Tua ciangin ah tua banga tui i kiphum ciangin Kolose lian 2 a neu 12na ah ahi zongin, Rom a lian 6 a neu 3 le 4na ah ahi zongin tua in ah bang gen hiam cih leh tua i tui kiphumna in ah Jesu Khazih tawh sikhawm, kivuikhawm, thokik khawm i hihna, i upna a lak i hi a, tui kiphum manin ah piangthak hi loin, a piangthakte in a up thu uh hong lakkhia uh hi. Jesu thupiak manna le i upna thu lahkhiatna tawh tui a kiphum hi hang cih tua hi tengah kiphawksak nuam hi hang. Kolose lian 2 a neu 12 hong sim pak leng, tuiphumna ah amah tawh kivui khawmin misite lak pan amah a thokiksak Pasian vangliatna na upna uh tungtawnin amah tawh na thokik zo uh hi, ci hi. Tua hi-in tuiphumna in ah Jesu Khazih um khin ta, amah tawh pumkhat suak khin, amah tawh sikhawm khin, amah tawh kithokik khin i hihna hong lak hi, ci-in hi tengah i phawk ding deih hi hang. Tua hi-in sia le pha theih zawh, pianthak zawh ciang kiphum kik kisam lai ding maw? Pianthak ma-a kiphumte a khiatna om lo hi a, pianthak khit cianga tui kiphum ding ahi hi, ci hi tengah kiphawksak phapha nuam hang. Tu masiah bel kei bang a kiphumsa a kingaihsun ci. a pianthak ma a tui kiphum ahi a le tui kiphumsa a kingaihsut ding hi lo a, khatvei hoihtaka a pianthak khitteh kiphum ding, tua limtaka ngaihsut ding, gel ding hi dingin ah ka um hi. Bang hang hiam cihleh piangthak lopi a tui kiphumna dena i gen mah bangin ah, a khiatna om lo, tui sunga kipapna maimai hi a, i pianthak ma a i hihteh pen i pianthak khit ciangah i hih dingte i mah hih khak a le a khiatna om peuhmah lo hi ci. Tua teng tawh hih dotna a dawng hi ni. Topan thupha piaksak ta hen.